Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di Desa Kaloran, Kecamatan Ronggot, Kabupaten Nganjuk yang menyebabkan puluhan rumah warga mengalami kerusakan dan pohon tumbang. Beberapa teras rumah yang menggunakan rangka baja ringan terlihat roboh. Selain itu, tiang listrik juga mengalami kerusakan akibat terpaan angin. Sejumlah tiang listrik tampak miring dengan kabel yang berserakan, sehingga petugas PLN segera melakukan perbaikan di lokasi. Kejadian yang tiba-tiba ini juga merusak atap rumah warga, hingga air hujan menggenangi kamar tidur salah satu rumah penduduk. Wakid Syarifuddin, warga yang rumahnya ikut terdampak, mengaku terkejut mendengar suara keras dari bagian depan rumah. Setelah dicek, ternyata teras rumahnya sudah roboh. Ia berharap peristiwa serupa tidak terjadi lagi dan meminta pemerintah dapat memberikan perhatian terhadap musibah yang menimpa warga. Sampai saat ini, pimpinan BPBD Nganjuk belum menerima laporan resmi dari pihak desa, sehingga belum bisa memberikan data pasti maupun menaksir jumlah kerugian yang ditimbulkan. Sementara itu, petugas BPBD yang datang ke lokasi langsung melakukan pembersihan pohon tumbang yang menutupi jalan agar akses warga kembali lancar.